dimakan atau enggak? Hah? Apa yang kamu makan? Coklat. Ayah mau? Ya. Hmm. Ini adalah coklat dan ini normal. Nastia, tolong beri kunci pas. Aha. Apa kau menemukan? Apa yang sedang kamu lakukan? Jangan khawatir, ini terbuat dari coklat dan ini normal. Sushi. Sushi yang terbuat dari permen? Mungkin kamu ingin bertukar? Ya. Ayo. Nyam-nyam. Aku akan mulai dengan yang ini. Satu, dua, tiga. Wow. Ini semua tubuh coklat. Apa kamu suka but baru ayah? Ya, aku tahu. Ayo buka saja. Wow, luar biasa. Kayaknya ini sebuah karamel. Ini beneran. Permen. Nyam, nyam, nyam. Siap? Satu, Ya, dua, tiga. ya. Sebuah mie. Aku punya mie di sini. Ayo kita lihat. Apa ini? Apa ini permen? Spaghetti. Permen. Baunya harum. Aku punya beberapa krayon. Ya, ayah juga punya krayon. Punya aku selalu seperti ini. Permen. Aku pengen nyoba juga. Cobalah punyamu. Aku akan ambil yang biru. Ayah, ini permen karet. Yang benar. Up. Berikan padaku, ayah, berikan. Ambil untukmu. Ya. Wow. Wow. Ayah, tangkap aku. Tertangkap. Coklat. Boleh ayah mencobanya sedikit saja. Ini untuk anak perempuan. Berikan ke ayah. Iya, ini. Wow. Coklat. Aku mau ayah sedikit aja. Gak boleh. Ini untuk laki-laki. Isinya apa ya? Dalamnya apa ya? Apa isinya, ayah? Ikan kaleng. Cium ini. Enggak. Oke, aku akan coba ini. Ini seperti coklat. Coklat ya? Ini untuk anak perempuan lagi. Sepatu, ayo kita pakai. Enggak cocok. Ini coklat. Wow. Selamat, selamat. Apa ini coklat juga? Coklat juga ya? Bleh. Aduh, gigiku.
Oh, tidak. Aduh, perutku. Ini semua karena permen. Jangan terlalu banyak makan permen atau gigimu akan membusuk. Au. Dan perutmu sakit.